Evet arkadaşlar. Bu karton kutuyu ne için kullanacağız söyleyeyim mi? İçini geçerleşiyorum. Yarın babalar günü biliyorsunuz. Benim babam hep çalışıyor, onu göremiyorum. Ama sadece akşamları görebiliyorum. Ama bugün onun iş yerine gittiğim için çok gördüm. Evet, bir bundan koyuyoruz. Babam futbol sahasında çalıştığı için böyle futbol maymuncuğu koyuyoruz. Futbol maymuncuğu. Onun bir de oyunu var. Siz adıysanız oyununa bakarsınız. Bir de böyle şey veriyoruz. Işık yanıyor. Işık yanıp böyle bakabiliyoruz. Bana çok içine yarar. İlaçla da ulaşıyor. Koyalım şöyle düzelterek. Bu benim en sevdiğim oyuncak. Böyle kütletiyordu. Evet, içini hazırladık. Ama kendisi için yapması için böyle şey yaptık. Ne yazıyor? Annenize söyleyin okusun. Veya anlarsınız siz. Evet, kutumuzu hazırladıysak abone olup like atmayı unutmayın.